La peur alors me devint plus quiète, qui dans le lac du cœur m'est restée, la nuit que j'avais passée si inquiète. Nous traversâmes ainsi la sale mixture de ces ombres et de la pluie, à pas lents, tout en discutant de la vie future. Alors, comme de ma faute me repentant, vous diriez donc à l'ombre disparue que son fils est toujours parmi les vivants. Comme l'homme à l'affût, sentant venir toute la chasse avec le porc sauvage, entend les bêtes et les feuillages bruire. Hélas, quelle vigilance il nous faut près de ceux qui ne voient pas que les faits, mais dont l'esprit pénètre nos propos. Déjà le soleil atteignait l'horizon, dont le méridien au plus haut degré se trouve sur Jérusalem en surplomb. Moi j'étais tel dans cette foule épaisse, tournant vers eux la tête, çà et là, et je m'en dégageais pas mes promesses. Puis s'échappa de toutes parts un cri, tel que mon maître de moi se rapprochait, disant: Sois ferme, puisque je te conduis. Je me vis entrer dans l'admirable chose qui me fit détourner les yeux, et celle à qui n'échappent pas mes pensées encloses. Béatrice me regarda, les yeux pleins d'étincelles amoureuses, si divine que vaincue, ma force s'enfuit soudain. Elle, en sa dignité, jamais ne revient. Si une juste peine ne vient combler le vide causé par ses plaisirs malsains. De cette côte, à l'endroit où décroît sa rapidité, va au monde un soleil comme le nôtre né du Gange parfois. Sans quitter son ruban, l'objet précieux, le long du rayon lumineux courut, comme derrière l'albâtre court le feu. Comme la cigogne autour de son nid volait et comme la contemple repue l'un des petits auparavant nourris. Comme l'oiseau dans le feuillage aimé, resté au nid près de ses chers petits, la nuit qui nous tient les choses cachées. Tel un feuillage qui ploie à la cime, au passage du vent pour se lever, par la vertu qui vers le haut l'anime. Lumière d'intellect, d'amour rempli, amour du vrai bien, empli de gaieté, gaieté qui toute douceur enchérit.